Opo, mamimigay po tayo. Thank you. Welcome po. Libre lang ho. Galing ho sa puso. Thank you. Dagdagan nyo no. Welcome po. Libre lang po ta? Opo, libre po. Libre po. Libre po. Opo. Kuya. Opo, libre po. Ito po. Thank you po. Hello po! Welcome po. Muli po. Welcome po. Muli po. Ay, thank you. Welcome po. Thank you. Welcome po. Mga gulay po kasi galing ko sa palengke sa kaibigan ng mother ko. Salamat. Kesa po iuwi pa nila na pabalik. Ingat lagi. Salamat po. Hey, God bless din po. Appreciate naman yung ginagawa natin mga boss. God bless you. Thank you po. Ayaw po maniwala ni ko eh. Ay, libreng kulay. Ano po, libreng kulay po. Welcome po. Libre lang po. Thank you. Welcome po. Yo, libreng kulay oh. Libre lang oh.